Í hverju lentu þið? Í hverju lentu þið ekki? Já. Það að nóg að taka ef maður rifjar það upp, sko. Já. Man áttir þegar Halli handleysbrotnaði í sjallanum. Nú. Það þótti eitt best atriði sem við höfum bara búið til. Það hefur verið vont líka væntanlega. Að klappaði upp. Já, Nei. Við vorum marg klappaði upp og Halli þurfti alltaf að koma aftur handleysbrotin. Að því þau hérna þetta væri, sko, hann fór flikkflakk hann. Rann eitthvað á gólfinu. Ekki mikið mála endur taka það. Nokkru sinnum. Já, því við komum eitthvað hlaupandi inn eitthvað og